Merhaba sevgili dostlar. Bir Gerçeğin Sesi programında ben Hakan Taştan ve kardeşim, emektaşım Cüneyt Yılmaz'la tekrar birliktesiniz. Philadelphia Kilisesi'ni işledik. Rabbin beğendiği, övdüğü kiliseyi. Burada da Laodikya Kilisesi'ni yine toprağımızdan, Philadelphia nasıl Manisa'dansa, Laodikya'da bugün Denizli, Pamukkale çevresinde, Denizli çevresinde olan bir kilisemiz. 2000 yıl önce Rabbimiz İsa Mesih'in lütfuyla, kutsal ruhun aracılığıyla bu kiliseye yazılan uyarılar bizim için bugün 2018'de kilise için ya da kiliseye gelmek isteyenler için ne anlam ifade ediyor'yu açıklamaya çalışacağız. Her paylaşımdan önce yaptığımız gibi Rab hepinizi bol bol bereketlesin. Çoluğunuzu, çocuğunuzu, işinizi, gücünüzü, sofranızı kutsasın diye de dua ediyoruz. Hem de Rab hem bizlere hem de sizlere bu paylaşım sırasında bu 28-25 dakikalık süre içerisinde de anlayış versin. Sözlere bakarken ve yorumlarken ve dillendirirken hikmet versin diye de dua ediyorum. Evet, ben sözü daha fazla uzatmayayım. Evet Cüneyt, Vahiy 3'ten yine konuşacağız. Evet. Philadelphia gibi ama bu sefer 14-22'yi konuşuyoruz. Laodikya Kilisesi, ben Denizli'de tarafında dedim, Pamukkale tarafı dedim. Evet. Bunun daha tarihi bilgileri sende. Hem de ilk 3 ayeti de okuyarak da sözümüze başlayalım. Rab seni bereketlesin. Amin, Tekrar hoş geldin. Evet Çok kardeşim, söz sende, buyur. Laodikya Kilisesi'ne azar mektubu var. Yani Rab kiliseyi Yani azarlıyor. Philadelphia gibi değil bu. Değil. Bu biraz onu övüyordu. Buna fırça atıyor diyorsun yani. Azarladığı bir kilise. Evet, Hatta evet. çok kusacağım dediği bir kilise. Laodikya zengin bir şehir, bir yerleşim merkeziydi. Hatta işte bugün karşılaştırma yapacak olursak İsviçre gibi. Öyle düşün. O bölgenin. Evet, yani o bölgenin en zengin Yani banka geliyor akla, paralar geliyor. En zengin şehirlerinden bir tanesiydi Laodikya. Ne yapıyordu bunlar? Yün ticareti yapıyorlardı. Böyle siyah yün ticareti yapıyorlardı. Doğrudur. Ve aynı zamanda tıp alanında da çok gelişmişlerdi. Ve işte özellikle göz merhemi konusunda, göz hastalıkları konusunda çok ileri seviyeydiler. Dünyanın dört bucağından göz rahatsızlığı olan insanlar oraya geliyorlardı. O tıp okullarında da onlara merhem yapıp gözlerine işte şifa veriyordu Laodikya. O yüzden çok Yani bir nevi hastane şehri. Zengin ve ticaret refah şehri. topluluktu açıkçası. Doğrudur. Ve Rabbimiz İsa Mesih de bu zengin ve refah olan topluluğa onun anlayacağı şekilden konuşuyor. Evet. Başka bir şey daha var. Laodikya'nın su sorunu vardı. Ha. Yani su bölgesinden biraz uzakta olduğu için Laodikya, Yerleşim alanı, evet. Evet, başka yerlerden su taşınması gerekiyordu. Su o kanallardan gelirken de soğuk akan sular o kanallardan gelirken ne oluyordu? Ilıyordu. Evet. Bu sefer Laodikya halkı suyu soğuk değil, ılık içiyorlardı. Ilık su da biraz... Zaten biliyorsun Pamukkale çevresi olduğu için de Evet. yeraltı Kaplıcalar volkanik vesaire. kaplıcaları olan yer. Yani Evet. su buz gibi de olsa oradan geçerlerken ısınmaması ılıyordu. mümkün değil, ılıklaşıyordu. Evet, Yani haklısın. o yüzden Tanrımız hamdolsun bütün kutsal yazılara baktığımız zaman bizim anlayışımızın dışında bir şey yazmıyor. Bizim anlayabileceğimiz şekilde, bizim onu kavrayabileceğimiz şekilde Zaten yazıyor. hep benzetmelerle konuştu. Yani Evet. halkın içinden konuştu. Çok Bağ doğru. benzetmesi Çok yaptı, doğru. bağcı Çok benzetmesi doğru. yaptı, çoban benzetmesi yaptı. Çok yani doğru. bizim neyi anlayıp neyi anlayamayacağımızı bilen Tanrı Amin. ve işi basit ve net bir şekilde konuşan bir Tanrı. çok. Neyse, bu açıklamalardan sonra Hemen dersimiz coğrafya değil mi? Yok, zaten Su da değiliz. aramıyoruz, Öyle bulmuyoruz. öyle bir Yok, şeyimiz şaka yok. yapıyorum. Tanrı Ama sözüne bırakalım. 14, 15, 16'yı bir okuyalım Cüneyt. Evet, hemen okuyalım. Vahiy 3, Yani 14'ten. bunları anlatmamızın amacı buradaki Tanrımız hani ılıksın, Evet. zenginsin, gözüne merhemsin. Evet, onları açacağız. Bunların Haklısın. arka planını anlatmak için Doğru. bunları anlattık. Yo. Bunlar Evet, önemli. Doğru söylüyorsun. Doğru. Şimdi Vahiy 3. bölüm 14. ayetten okumaya başlıyorum. Evet. Laodikya Kilisesi'nin meleğine yaz. Amin. Öyle Amin. olsun. Aha. Sadık ve gerçek tanık. Tanrı yaratılışının kaynağı şöyle diyor. Yaptıklarını biliyorum. Ne soğuksun ne sıcak. Keşke ya soğuk ya sıcak olsaydın. Şimdi senin su benzetmesinin nereden geldiğini anlıyoruz. Evet. 16. Oysa ne sıcak ne soğuksun, ılıksın. Bu yüzden seni ağzımdan kusacağım. Zor ya. Şimdi ben bakıyorum da şimdi hatırlıyorsan senin bu harika girişinden sonra yani Philadelphia Kilisesi'nin de meleğine yaz diye başlıyordu. Evet. Değil mi? Evet. Şimdi aynı şekilde neredeyse aynı coğrafya, zaten 7 kilise birbirine çok yakın. Hepsi Asya elinde. Evet.
Bergama'sı, işte İzmir'i, Çok. Efes'i falan. Şimdi bunlara baktığımızda yine bir melek olduğunu görüyoruz. Evet. Demek ki bir daha altını çiziyoruz. Her kiliseye Rabbim melek gönderiyor koruması için. Ve buna amin diyor. Evet, ben şunu da söylemek istiyorum. Yani burada kusacağım söylemi Rabbimizin bu uyarı anlamında. Tabii canım. Yani sizi yok sayacağım değil, size uyarıyorum. Bunlardan vazgeçin. Yani insan neden, şimdi ona geliriz biraz doğru, sonra. özür Yani dilerim, pardon. şimdi ayette Sözümü sırayla kestim. yok canım, konuşuyoruz. Şimdi diyor ki sadık ve gerçek tanı. Yine kendini gerçek. Evet, Az önce açıklıyor. kutsal ve gerçek demişti. Şimdi sadık ve gerçek diyor. evet. Ama gerçek hep duruyor. Hani yol Amin. yaşam gerçek ben dediği gibi. Evet. Şimdi burada bir şey daha ekliyor. Tanrı yaratılışın. Yani gördüğümüz her şeyin kaynağının Mesih olduğunu vurguluyor. Evet, Tanrı Ne diyor? adoluşun Kaynağı şöyle diyor. diyor. Şimdi İsa Mesih konuştuğu için, meleğine konuştuğu Evet. için söylüyorum. Yani o zaman bir kez daha kilisenin kaynağının, kiliseyi koruyanın, gerçek ve sadık olanın ben, yani İsa olduğunu Evet, burada çok İncil'de güzel. görüyoruz. Şimdi diyor ki bak, yaptıklarını biliyorum. Evet. Yine aynı Philadelphia'daki örnekteki gibi söyleyeceğim. Kusura bakmayın. Ne diyor? Yaptıklarını biliyorum. Ben gözleyen, bakan, kiliseme önderlik eden çobanım diyor. Kuzularımı biliyorum diyor. Yani uzaklarda bilmeyen, olup biteni takip etmeyen bir tanrı yok. Ben hep şöyle bir kendi hayatımda bir düstur almıştım, iman hayatımda. Rab yanımdaymış gibi yaşamaya çalışıyorum. Ya amin. Her zaman yani Amin. canlı Rab şu anda yanımda ve o Rab yanımdaysa ben onun istemediği şeyleri yapamam. Çünkü yani beni görmüyor, uzakta. Değil mi? Yani buradan kafama göre ben bir şeyler Yerin yapabilirim. 7 kat altına girsem de oradasın diyor. Göğün 7 kat üstüne Ey çıksam da insan oradasın diyor. gözleyicisi diyor değil mi? Yani senin gözünden, yüreğinden, elinden nereye kaçayım diyor. Amin. Yani o mümkün değil. Evet. Rabbimiz her şeyi bilen ve gören Tanrı. Ama burada bak diyor ki burada kiliseye ciddi bir uyarı var. Ilık. Ilık. Ya ama 16 diyor ki bak bu yüzden ne sıcak ne soğuksun. Yani bari diyor ki soğuk ol. Yani en azından Ilık olmandan daha yani iyidir diyor. soğuk olursan sana karşı nasıl yaklaşacağım hakkında bir şeyler yapabilirim. Evet. Sana fırsatlar sunabilirim. Sıcak olursam bununla seni kullanabilirim. Ama ılıksan seni kullanamıyorum. Yani biliyorsun, benim kim olduğumu biliyorsun ama iman etmiyorsun. Evet. Bu en kötü durum. Evet. Yani soğuk olanın fırsatı var. Tabii var. Sıcağa gelebilir. Tabii. Ve sıcağa geldiği zaman Tanrı onu kullanabilir. Ama ılık çünkü biliyor mucizeyi, Tanrı'nın kurtarışını her şeyden haberi var. Şimdi var zaten kilise bu. Eline kutsal yazılar var. Evet. Melek var. Ruh var. Şimdi burada bizi izleyenler canım ılıkta ısınamaz mı? Ilıkta soğuyamaz mı da diyebilirler. Doğru. Doğru da burada ılıklıktan kasıt Evet. sıcaklık derecesi değil. değil. O bir benzetme. Rabbim benzetme. benzetmelerle konuşuyor. Evet. Zaten o yüzden diyor bak keşke soğuk ya da sıcak olsaydı. Yani bu beni tanıyor ama bana yaklaşmıyorsun. Hocam ben bunu Hakancalaştırayım şimdi sana. Buyur. Sen 200'lüsün diyor kiliseye. Çok doğru. Sen Yani- 200'lüsün diyor. yani- Yani bir yüzünde bana sıcak davranmaya çalışacaksın hesapta. Bir yüzünde soğuk gibi. Ortası ne bunun? Olmuyor ki işte. Ne sıcaksın ne soğuksun diyor yani. Evet. Hani o yüzünü dönse gene bak Rab tövbeye getirecek Yani belki. aslında Sıcak olsa belki onu çok dengeleyecek doğru. bir şey yapacak. Aslında yani bu Laodikya Kilisesi'ni yorumcular şöyle bir bakış açısı getiriyorlar. Çağımızın kilisesi. Şimdi ona geliyoruz zaten. Evet, çağımızın kilisesi olarak Laodikya Kilisesi'ne yazılan mektup şu anda çağımızın kilisesini anlattığını Şimdi söylüyor. çağımızın kilisesi anlatıyorsak vay başımıza. Biz de bu çağda yaşayan kiliseyiz. Dikkat etmek Dikkat lazım. etmemiz gerekiyor. Çünkü bak şimdi ben bir de şunu ekleyeyim de sonra sana şu 17-18 okuma fırsatı verelim ve konuşma fırsatı verelim. Ya değerli kardeşim bak burada hakikaten ders alacağımız çok şey var. Kesinlikle. Ve ben bir şeyi çok seviyorum. Hani şöyle zannediyor insanlar. Ya Tanrı kayırır. Yok abi. Yanlış yapan kilisede olsa, doğru olanı yapmayan kilisede olsa Tanrı acımıyor. Evet. Bak çok doğru. tövbe şansı var. Tabii ki Mesih'te lütuf şansı var. Ama tövbe dene. Kendini rengini belli dene. Bak ne diyor? Kusacağım diyor seni ağzından ya. Niye insan kusar? Evet. İnsan niye kusar abi? Bak birisi bana söylesin niye çünkü- kusar? Durup dururken sağlıklı insan kusmaz. Ya çok yersin. Evet. Değil mi? Çatlayacak kadar.
Artık Ya da- vücut kalmaz. Evet. Ya da miden bulanır. Ya da- Ya da iğrenirsin. Evet. Bir şeyden miden bulanır. Hoşlanmazsın. Evet. Kusarsın. Başka bir şey söyleyeceğim. Yani Tanrı'yı bu duruma getirmiş kilise. Evet. Yani bu ılık davranmasının altındaki ayetler neden ılıksın dediğini Tanrımızın daha iyi açıklıyor. Nedeni ise 17. ayette şöyle söylüyor. Zenginim, zenginleştim. Ya. İşte bu tam senin çok böyle Devam et. rahat rahat Devam böyle- et. Sen ona ben söyleyeceğim. böyle Sen devam rahat et. rahat konuşulan konular. Estağfurullah. Hiçbir şeye gereksinmem yok diyorsun. Ama zavallı, acınacak durumda, yoksul, kör ve çıplak olduğunu bilmiyor. Bence programı keselim. Kapatalım. Hakikaten vaaz vermeyelim yani. Yani bu 17, 18 zaten ne diyeyim ben şimdi? Zenginim, zenginleştim, hiçbir şeye gereksinim yok diyorsun. Neye umut bağlıyor kilise? Tamam sen anlattın. Zengin bölge ticaret var. Yok göz kremleri, yok göz şifaları, yok yün ticareti. Neyse her şey. Güzel de sen umudunu paraya, pula, zenginliğe, güce Evet. ve hatta bir de bunu ki öyle diyor. Ben zenginleştim ya. Sana ne ihtiyacın var diyor Tanrı'ya, kilise. Evet. Artık senin gücüne ihtiyacım yok ki. Ben her şeyim var zaten. Yani umudunu tamamen dünyaya, mala, mülke, gurura, dünyasal mevkiye bağlamış. Bak Evet. ve bunu kim bağlıyor? Putperest değil. Evet. Artemis Tapınağı'ndaki sahte kainler değil. Kilise yapıyor. Kilise yapıyor. O zaman önderlik yapısı da böyle. Evet. Üyeleri de böyle. Tam olarak bu çağa... Başından sonuna kadar tam bu çağın. Buradaki her kilise böyle midir? Hayır. Hayır. Yani Philadelphia hep- gibi kiliseler de var yani değil mi? Hani bunu üzerimize almamız da gerekiyor birazcık. He. Çünkü bu Tanrı sözü yani çağa ışık tutuyor. Bizlere Doğru. de ışık tutuyor. Doğru. Yani bunu böyle yapmıyoruz diye ileride bunu yapmayacağız anlamına gelmiyor. Tabii, her O yüzden zaman imanımızı korumamız gerekiyor. Ayık uyanık olun diyor, dua Çok edin diyor doğru. değil mi? Doğru söylüyorsun. Şimdi bak devam edelim. Şimdi bu diyor ki insani açıdan zenginim her şeyim var. Sana ihtiyacım yok. Gereksinim yok. Ama Tanrı ne diyor? Şimdi bak o yüzden her zaman söylüyorum. Empati yapıp Rabbin sözüne iyi bakıp Tanrı'nın gözünden bir şeyleri görmeye, ruh aracılığıyla görmeye çalışmalıyız ve kilise dua etmeli. Rab bize kendi gözlerini versin. Yani Tanrı'nın göksel yerlerinde aslında onlara diyor ki sen yoksulsun, sen körsün ve çıplaksın ve bunu bilmiyorsun. Ya bak ne diyor? Acınacak durumda Evet, zavallı, evet, yoksul, evet. kör ve çıplak olduğunu bilmiyorsun. Yani dünyası olarak bunların hepsine sahip. Yoksul değiller, Evet, kör değiller. Acınacak ne acınması? O gerçek. Zenginlik için yaşıyorlar. evet, Çıplak hiç değiller. evet. Malı mülkü evi barkı Her olan şey adam var. çıplak olur mu? Her şey var. Yoksulluk külliyen yok. En Yani önemli yerlerden biri. Dünyanın en zengin, o dönemin dünyasının en zengin şehirlerinden bir tanesi. Şimdi bu şuna benziyor. New York'a gitmişiz Manhattan'a. Attım ya da Londra'nın finans merkezine. Diyorsun ki görkemli binalar, boyunu kafanı kaldıramıyorsun. Evet, Diyorsun ki sen fakirsin. Sen yoksulsun. evet. Sen hatta zavallısın. Acınacaksın, Körsün. çıplaksın. Çıplaksın. Adam demez mi? Dünyanın en kaliteli elbisesiyle çıkmış bilmem ne arabalarına biniyor. Sen ne diyorsun der ya. Hani kim çıplak, kim fakir, kim yoksul. Ama Tanrı'nın gözünde böyle. Yani o zaman buna çok dikkat etmek lazım. Bak şimdi bir anekdot değil ama bir esprili fıkra var. Şimdi çok zengin biri, bu anlattığım örneklerden yerlerde yaşayan biri ölüyor. Ölmeden önce vasiyet bırakıyor. Diyor ki neyim var neyim yoksa satın, altın yapın, öyle bir mezar yapın ki onu da içine gömün altın olarak. Beni de ortasına koyun. Cennete diyor zengin gideceğim. Ben burada zengin yaşadım, orada da zengin yaşayacağım diyor. Süper, iyi fikirmiş. Allah, işte fıkra ya bu. Şimdi adam ölüyor, gömüyorlar. Etrafı da kıyamet kadar altın dolu. Atıyorum bir kamyon altın. Neyse fıkra ya bu. İşte geliyor cennetin kapısına. Melekler duruyor. Diyorlar ki bu ne? Ben diyor zengin bir adamdım diyor. Altınlarım var diyor. Altınlarla buraya gireceğim diyor. Burada diyor burada da krallığım, zenginliğim devam edecek diyor. Burada taş. Bakıyor ki bunlar ne diyor? Altın diyor. Burada bunlar kaldırıp taşı diyor. Evet ki öyledir. Ya şimdi hangi zenginlik ya? Hani hangi zenginlik? Evet. Yani senin dünyadaki gördüğün zenginlikle cennete babamızın göksel evindeki zenginlik bir mi? İsa ne dedi? Burada güve pas onları yer bitirir. Evet. Öyle değil mi? Çok doğru. Çürüyor en kral arabayı çalıştırma 10 yıl sonra gel bak ne hale gelmiş. Doğru. Evlere bakmak ne hale. Ama göklerde diyor oraya hırsız ulaşamaz. Çok doğru. Orası yok edilemez. Orada eskimez, solmaz, çürümez. Asıl giyinmen gereken zenginlik bu.
Ve bunu acı ya bunu hakikaten bunu okurken yüreğim sızlıyor bu bölümü konuşurken. Tanrı bunu kiliseye söylüyor. Başta biz madem kilise önderliği yapmaya çalışıyoruz, değil mi? Ve dünyadaki kilisenin aklını başına toplayıp tövbe edip eğer böyle davranışlarımız varsa yüreğimizde yollarımızdan dönüp Rabbe dönmeliyiz. Yani bu ılıklıktan uzaklaşmalıyız. Evet. Çok dikkatli olun. Bu zenginlik konusu neye tamam dediğimize bakın. Neyse Cüneyt 18'i 18. 19 ayet okuyalım. şöyle Evet. söylüyor. Yani Tanrı kendi zenginliğini anlatıyor. Zengin olmak için benden ateşte arıtılmış altın, giyinip çıplaklığının ayıbını örtmek için beyaz giysiler, görmek için gözlerine sürmek üzere merhem satın almanı salık veriyorum. Amin. Yani zenginliği, Laodikya Kilisesi'nin hangi zenginliği varsa Tanrı o zenginin yerine kendi zenginliğini koydu. Amin. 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 18. ayette diyor ki beyaz giysiler. Bu saflığı Evet. ve paklığı ve kutsallığı da aynı zamanda keten giysiler bunları içeriyordu. Evet. Ve çıplaklığını, ayıbını örtmek için diyor. Evet. Bunu giy diyor. Yani çıplak olduğunun farkında değil. Diyor ya sen çıplaksın aslında. Evet. Körsün ve çıplaksın. Ya yoksulsun. Evet, çok doğru. Ve zengin olmak için benden ateşte arıtılmış altın. Ya adamların yaptığı ticarete bak. Kumaş yün ticareti yapıyorlar. Yani giyinmenin en faça olduğu yer. Çok önemli bir şey. Siyah, parlak yün ticareti yapıyor bu Şimdi adamlar. bak yani özetle giyinmenin en değil Tabii mi? tekstilde. Yani atıyorum Paris ya adam Roma'nın Paris'i. Çok kaliteli, O dönemki en kaliteli kumaşlar falan orada üretiliyor. Fransa'nın Paris'i Evet. moda başkenti olarak anılıyor ya. Evet. O dönemin moda başkenti, tekstil kentisin. Rab sana diyor ki bak çıplaksın diyor. Evet. Giyecek kıyafetin yok diyor. Evet, çok önemli. Çok önemli. Ben sevdiklerimi azarlayıp terbiye ederim. Onun için gayrete gel, tövbe et. Kime diyor? İmansıza değil. Yani İsa Mesih iman etmemişe demiyor. Kiliseye diyor. O zaman gayrete gel derken bunlardan artık kurtul ve önceliği bana ver. Evet. Ve benim zenginliğime kavuş ki bunlar senin benim hizmetimde kullanacağın birer şey olsun. Ne sunu olsun. Birer Rabbi öven şeyler olsun. Ne küçük küçük armağanlar olsun. Doğru. Süleyman'ın özdeşlerinde eski ayette çok sevdiğim bir söz var. Diyor ki açık azarlama örtülü sevgiden iyidir. Çok doğru. Değil mi Rabbin kelamında? Çok doğru. Yani seven kişi Evet. açık ve dürüst konuşur. Evet. Burada Ben Rabbimiz de- oğlumla ilgili, ben kızımla ilgili hep pohpohlayıcı sözler söylersem yaptığı yanlışları görmeme ve bilmeme rağmen ben bunun acısını çektim biliyor musun? Onları sevdiğim için hata yaptım. Evet. Ve Yanlış yaptım. azarlamadım. Azarlamadım. Onları bir köşeye çekip uyarmadım. Yani Rabbim burada kilise söylediği gibi gayrete gel oğlum, gayrete gel kızım. Yaptığın bu yanlıştan dön demedim. Evet. Tam tersine harçlık vermeye devam ettim, telefon almaya devam ettim, internetin gigabaytını arttırdım. Çalışmamalarına, çok televizyon izlemelerine ses çıkartmadım. 2 şey oldu. 1, çocuklarım tembel oldu kısa bir dönem için. 2, karımdan fırça yedim. Doğru. Neden? İkisini de üzdüm. Ama ben açık azarlama örtüse iyidir lafını dikkate alsaydım kutsal yazılardan, Evet. çocuklarımı uyarsaydım, işte burada şunu demek istiyorum. Rab çocuklarını önemsiyor ve uyarıyor. Aslında bu kiliseyi atmak gibi derdi yok. Yok. Tövbe etmesini istiyor. Bir de şimdi ben yanlış bir şey yapıyorsam Evet. hayatımda ve Rab beni bu konuda uyarıyorsa bunu Doğru. sevinçle karşılamam lazım. Evet. Bana bu konuda hata yapıyor musun? Rab beni uyardı, o zaman Rabbin doğru yollarına devam etmem gerekiyor. Bak biliyor musun Cüneyt? Çok doğru söylüyorsun. Dedim ya hep söylüyorum programlarda. Hem hizmetim gereği hem de bazı işlerim gereği yurt dışına gitme fırsatım oldu. Ve birçok kilisede konuşma fırsatım oldu. Şimdi oradaki bazı kardeşlerin bak ben yargı getirmiyorum. Onların inan samimi söylüyorum kulağımla duyduğum sözlerini söyleyeceğim. Bizi dinledikten sonra yaşadıklarımızı gördükten sonra bazı şeyleri anlattığımızı tanıklıklarımızı ve başka kardeşlerin tanıklıklarını dinledikten sonra ne dediler biliyor musun? Biz çok rahata erdik. Bu rahatlık bizi öldürdü. Çok. Bu rahatlık bizi Rab'den koparttı. Biz Hristiyan olduğumuzu söylüyoruz. Her pazar kiliseye gidiyoruz. Ama verdiğimiz önem değer kutsal kitapta ve sizin yaptıklarınızı anlattıklarınızın yanında bile hiçtir diyorlar. Bak övünen Rab lövüsü onlar söylüyor. Ve birçok kilisenin bunu söylediğini ne yapmamız gerekiyor dediğini söyledi. Ve ben genelde bunu söyledim biliyor musun? Çok basit.
ben de zayıf bir adamım ama dikkat etmeye çalışıyorum. Rabbin ruhuyla yürümeye çalışıyorum. O zaman Rabbin söyle ne diyor? Bak ben sevdiklerimi azarlayıp terbiye ederim. Bak burada da aynı şeyi söylüyor. Seviyor ya kiliseyi. Evet. Sevdiği için açıkça söylüyor. Terbiye etmek için. Evet. Benim oğlumda kızımda yaptığım yanlışı şimdi Rab buradan da bana hatırlatıyor. Yapma. Gerekirse açık azarla. Gerekirse telefonu elinden al. Gerekirse interneti kapat. Dersine çalışsın. Doğru. Kutsal yazıları çalışsın. Annesi babasına saygıyı öğrensin. Ha iyi çocuklar. Yanlış anlaşılmasın buradan. Çocuklarımdan şikayetim yok. Bundan kurtuldular. Bunu öğreniyorlar ama söylemezsem hata yaparım. Tanrı sevdiği için söylüyor. Bir de şunda çok güzel bir şey görüyorum. Tanrı aramızda ve Tanrı bizi her zaman uyarıyor. Amin. Değil mi? Yani- Hep ilgileniyor. Yani Tanrı ya bunlar işte benden uzaktalar. Ben de bunlardan uzaklaşayım. Değil mi? Atayım gitsin Yani hale bastı görsünler. onlar bu dünyada ne yaparsa yapsınlar ben onlara yargıyı... Hayır. Evet. Böyle bir Tanrımız yok hamdolsun. Herkesin Her kurtulmasını durumda- istiyor. Her durumda bize yardım eden Doğru. ve bizi sevdiğini her durumda ilan eden bir Tanrımız var. Amin. Çok doğru. 3. bölüm 20. ayete gireyim istersen. Lütfen bir oku. O yüzden ama bu gayrete gel tövbeti lütfen hiç kimse unutmasın. Tabii. Yani hem kilise Hayatımızda bunu her bu, zaman bu, her zaman bu düsturumuz almalıyız. olmalı. Bu düsturumuz olmalı. Her zaman Bu konuda almalıyız. imanlı durumumuzu gözden geçirmeli. Ilık mıyız, sıcak mıyız, soğuk muyuz? Herkes yerini ve konumunu iyi bilmeli. O 3.20. zaman 3. bölüm 20. ayette şöyle diyor. İşte kapıda durmuş, kapıyı çalıyorum. Biri sesimi işitir ve kapıyı açarsa onun yanına gireceğim. Amin. Ben onunla, o da benimle birlikte Haleluya. yemek yiyeceğiz. Ya sen kimle yemek yersin? Değil Değil mi? Samimi olduğun, tanıdığın, yani Evet. böyle sevdiğin, değil mi? Aynen. Ve Tanrı birlikte yemek yememizi ve şunu da görüyoruz. Konuşuyor Tanrı devamlı. Evet. Biri diyor sesimi işitirse. Bak, biz çoğu zaman ne yapıyoruz? İlişkilerimizin bozuk olduğu ya da hoşlanmadığımız ya da yolda gördüğümüzde benimsemediğimiz yanlış yapıyoruz da kişilere ya yolumuzu değiştiriyoruz ya yüzümüzü çeviriyoruz ya selam sabah kesmiyoruz. Genel konuşuyorum. Hani böyle yapıyoruz diye demiyorum. Genel insan doğası. Tanrı yukarıda ne dedi? Ilıksın, şusun, busun, Kusacağım, tövbe şey et, yapacağım kusacağım. falan ama- Yani ama hala kapısını çalıyor. Hala onu sevdiğini. Seninle yemek yemek istiyorum. Evet abi. Çok önemli. O bizim babamızdır. Amin. Oğlunu ve kızını Çok doğru. reddetmiyor. O yüzden hani biz burada karamsar bir Laodikya topluluğu kesmiyoruz, çizmiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Yok. Açıkça konuşuyoruz. Yazılanı söylüyoruz ama burada hep bir kapı aralanması var. Evet. Değil mi? Hep bir kapı çalması var. Rabbin hep bir yüzünü insana araması, onları aynı zamanda bak bir şey ekleyeyim özür dilerim. Aynı zamanda buradan evet kilise yazılan mektup ama buradan henüz İsa Mesih'e iman etmemiş kişilerin de Rab yüreğinin kapısını çalıyor. Amin. Çok Onlara doğru. da diyor ki tövbe et. Onlara diyor ki gayrete gel. Onlara diyor ki bak senin akşam yemeği yiyeceğim. Seni kurtaracağım. Amin. Sana göksel egemenliği vereceğim. Çünkü ben sadık ve gerçek olanım. Tanrı yaratılışının kaynağıyım diyor ilk ayetlerde. Amin. O zaman böyle birine yemek yenmez mi? Amin. Haleluya. Sıradan müdürlerle, insanlarla çıkarlar için yiyor insanlar. Çok doğru. Ya, Şimdi bir de kapı çalıyor ya. Burada çok güzel, çok güzel bir anekdot gireceğim. Hı. Philadelphia Kilisesi'nde Rab kapıyı açmıştı. Evet. Değil mi? Doğru. Kapıyı açtı. Doğru. Hemen Burada üstünde. da kapıyı açmamız için Çalıyor. Doğru. Yani Rab kapılar açıyor. Amin. Yani Rab Ya da kapalı kapıdan hoşlanmıyor. bütün kapıları yaşama götüren bütün kapıları açıyor. Eğer yaşamda tutsaksan bu dünyanın yaşamı seni gerçekten Rab'den uzaklaştırdıysa gel orası değil sonsuz yaşam burada. Amin. Sen mutlaka gelmelisin ve Doğru. benimle yemek yemelisin. Her diyor. zaman söylüyorum kilise yazılan mektupları okuyoruz. Tanrı kilise kapısının açık olmasını istiyor. Amin. Müjdeyi duyuran kilise olmasını istiyor. Çok Ruhla dolu kilise olmasını Amin. istiyor. Ateşli ve gayretli kilise olmasını, Haleluya. kelamı bilen, birbirini seven, Rabbi seven, ona yakın. Kapı kapalı olduğu için çalıyor. Evet. Kapı Evet, açık olsa girer. Çok doğru. Çok doğru. Ben eve girerken kapısı çalıyorum anahtarım yoksa. Açıksa giriyorum kendi evim. Kilise Rabbin kendi evi. Haleluya. Çok doğru. Philadelphia niye diyor kapın açık hamdolsun diyor. Buraya niye kapıyı çalıyor? Çünkü kapı kapalı. Evet. Kapıyı kapatmış o dünyaya dönmüş. Kendi zenginliğine, kendi ılıklığına, kendi görkemine hiçbir şeye bir de gereksinim yok diyor. Nereden düştüğünü unuttu O bunlar. yüzden kapıyı çalıyor. Kendi açık olan kapısından içeri girmesi için. Aynen bak Cüneyt bir de bir şey daha var. Programımızın sonuna geliyoruz. Sözlerimizi tamamlayalım. Son sözlerini rica edeceğim. Evet. Bu kilise değil mi? Evet. Nasıl kilise oldu? Nasıl kilise oldular? Tövbe ettiler ve iman ettiler oldular. Doğru mu? Çok doğru. Özür dilerim. Yani bir zamanlar bunlar günahkar, zayıf,
Rabbe ihtiyaç duyduklarını bilen insanlardı. Evet. Yine o bölgenin insanlarıydı. Evet. Yine zengindiler. Evet. Yine çalışıyorlardı. Yine görkem vardı. Evet. Nereden düştüklerini unuttular. Çok Bu doğru. risk hep var. Çok doğru. Nereden düştüğümüzü, Rabbimizi nereden kurtardığını bazı bolluğa, rahata eriştirdiğimizde o ılıklaşma işte başlıyor. Evet. O ilk zamanlar iman ettiğimiz günleri hatırla. Ağlayarak, yalvararak, gözyaşıyla, kaybolanlar için, kendimiz için, hastalıklar için, bilmem ne için yırtınıyorduk. Şimdi biliyoruz ya biz kutsakta biliyoruz. Evet. Pazar ne konuşacağımı da biliyor. Bak bir de televizyonda konuşuyoruz. Ne ihtiyacımız var? Bunu mu diyeceğiz? Hayır, Bunu asla. dediğimiz zaman Asla. hakikaten bak Asla. hakikaten Rab bizi korusun ve kayırsın. Ayartılmamıza da izin vermesin. Bizi izleyenlere merhamet etsin. Son sözlerini rica ediyorum Cüneyt'ciğim. Yani son ayeti okuyayım istersen. Oku tamam olur. Ben nasıl galip gelerek babamla birlikte babamın tahtına oturdumsa bu galip gelene de benimle birlikte tahtıma oturma hakkını vereceğim. Ha. Kulağı olan ruhun kiliselere ne dediğini işitsin. Haleluya. Yani Rabbimiz bize krallığı paylaşmak istiyor. Egemenliğini. Egemenliğini paylaşmak istiyor ve bu egemenliği alçak gönüllü bir şekilde paylaşmak istiyor. Ben kralım, bunu yap, bunu yap. Böyle bir Rabbimiz yok. Bizimle yemek yiyen bir kralımız var. Bizim ayaklarımızı yıkayan bir kralımız var. Haleluya. Bize kurban olan bir kralımız Amin. var. Bu krala biz kapıyı kapatamayız. Bu yüreğimizin kapısını açmamız gerekiyor. Allah kapıyı kapatıyorsan da bir günde kapı sana kapanacak. Herkes akıllı olsun. Yani onu da söyleyeyim. Neyse ağzına sağlık. Yüreğine sağlık. Rab seni bol bol bereketlesin. Sevgili dostlar bir Gerçeğin Sesi programında ben Hakan Taştan ve Cüneyt Yılmaz'la bir araya geldiniz. Elimizden geldiğince bugün İncil'in vahiy bölümünden Laodikya Kilisesi'ni paylaşmaya çalıştık. Ve buradaki uyarıları değil mi? Ilıklığı, Tanrı yalışın kaynağını, onun kiliseye söylediklerini, iman edenlere ve iman etmeyenlere söylediklerini görmeye çalıştık. Ve Cüneyt'in son okuduğu ayette dediği gibi babamın egemende yer var diyor İsa Mesih. Kulağı olan işitsin ruhun ne dediğini diyor ey kilise. Ya da henüz iman etmemişsek ey değerli kardeşim dostum. Sen de Tanrı'nın egemenliğinde bir sütun olmak istiyorsan oraya gelmek, egemenliği ebediyen onun tahtının yanında. Bak görkemi tam olarak paylaşılan Tanrı'nın yanında olmak istiyorsan senin kapını çalan İsa Mesih'e kapını aç. Kulağın açık olsun, kapın da açık olsun, yüreğin de açık olsun ki onunla ebediyen onun tahtında tam sıcak olarak ılık değil, ya Tanrı yalışın kaynağıyla birlikte ol ki canın kurtulsun. Can Kurtaran Kilisesi'nden, önderlik takımından ve Kanal Hayat ekranlarından bir kez daha size esenlik, bereket, lütuf diliyoruz. Rab hepimize öğretsin, sizlere öğretsin. Sizleri ve de bizleri de bol bol bereketleyip kendi egemenliğine taşısın. Esen kalın. Bir sonraki programda görüşünceye dek hoşça kalın, Rab'de kalın. Amin.